Seolú scéim nua sa téilin ina gcuirtear Traenála fáil de elephantí le go mééis siad an daoine a thartháil ón na sléibhte. Sa chuí seo bé na elephantí an an cabhrú le tuchailtaí tarthála i gceantar iargúlta agus sléibhtúla. Tuchailtaí a bheith casta de uirne tarthála tradiisiúnta. Tá 3 elefantar le ranathe an scéim Traenála seo margheall ar a láideacht, mar sin bé siad lán ábalta déilá leis na dúchláin na cheochaí chun céin agus iad amos na sléibhte. Leagan an scéim béim láidir ar scillan air le a hastóí ón na elefantaí ina ról nu, mar hampla a bheithin an na mealacha dhéana trí spás na ceotacha, dína gurtathe iompar thart agus bacaní a cheachant. Ní ha seo nach chéad scéim Traenála de elephantí áfach. Seolú scéim tarthála isce ar dús agus tuis go raibh go háinmháis rinneúan cinenne scéim eile a dhéiríonn ar thartháil sléamha a chur bhaim. Bé na elephantí seo go mór na chuidú gan phobal agus gus na mílte thursóidí a thugann cuairt ar cheantar Chiang Mai leis na sléamhta áile a chreapa.